Хатас нэһилиэгэр нэһилиэнньэ араас араҥатын хабан уруһуй куруһуога үлэлиир. Дьэ, ол курдук кыһыҥҥы тымныы киэһэлэри, сайыҥҥы куйаас күннэри аахсыбакка, киэһэ үлэ кэнниттэн нэдиэлэҕэ иккитэ уруһуй дьикти абылаҥнаах эйгэтигэр утаппыттыы биир да дьарыгы көтүппэккэ сылдьыбыттара хайыы-үйэ хаһыс да аһылыгар барда. Бу курдук буолар эбит умсугутуулаах айар үлэ күүһэ. Аны саамай интэриэһинэйэ диэн куруһуокка сылдьааччылар кэккэлэригэр киистэни илиилэригэр аан бастаан туппут дьон кытта бааллар. Биһи учууталларбыттан наһаа элбэх тугу ыллыбыт, үөрэннибит, холобур, билиҥҥи туохха кырааска да тыын, билин холобур холст баар урукку буолларна 2 тыһыынча сыллаахха холобур холсты бэйэн оҥороон буллаа дии. Онон киһи маннык ыарахатар этэ, билин буоллаҕына уже бэлэмэ атыылаһан уже киһи кырааска ылла даҕаны бэйэтэ айбыккын барыта бэйэтэ тахса турар. Таба диэн курдук благородный олень, киис уруһуйдаабытым уонна эмиэ айылҕа. Онно дьэ сразу элбэх бааны уруһуйдаан кээспитим, хайдар бэйэм биир иһигэр түөрт хартыына диэби курдук оннук бэйэтэ тахсан иһэр этэ. Онтон улам уруһуйдаан билин уопсайынан түһүрбэччэкэ уруһуйдаахпын. Уонна эмиэ темата үксэ туох айылҕа уонна биһи айылҕабытыгар баар кыыллар, оннук курдук уруһуйдуубут. Хатас олохтоохторугар анаан түмсүү салайааччылара мониторинг ыыппыттар. Ол мониторинг түмүгүнэн нэһилиэнньэ духовнай өттүнэн сайдыан уонна чопчу арыылаах красканан уруһуйдуон баҕарарын биллэрбит. Уруһуйга учууталларынан Хатастааҕы уруһуй оскуолатын бүтэрбит выпускниктар уонна Хатастан төрүттээх уруһуй эйгэтигэр үлэлии үөрэнэ сылдьар анал үөрэхтээх эдэр дьон үлэлээбиттэр. Детская школа искусстволары кытта сүбэлээһиммит маннык проекты саҕалыаххайыҥ диэн буолбута, как бы экспериментально. Иччэ элбэх киһи кэлиэ диэн санаабатахпыт, амыстаан аҕыйах штука мольберт урбуппут онтукабыт тиийбэт этэ. В основном пенсионер возрастаах дьоннор Ата эдэрдэр эмиэ бааллар. Дьоннор ордук айылҕанан сөбүлээн уруһуйдууллар эбит. Ыныртык табыллар, онтукалара онтукалартан наһаа үөрэллэр-көтөллөр. Тэҥҥэ үөрсэбит, көрсөбүт. Уонна буоллаҕына портрет уруһуйдууллар өйдөрүттэн иһин дьоннорун, аҕаларын, ийэлэрин ынтык уруһуйдуохтарын баҕараллар. Саалаҕа барыта түөрт бүөнтэн тахса үлэ турда. Хартыыналар дьон-сэргэ дьүүлүгэр олунньу ый бүтэһик күннэригэр диэри туруохтара. Биһиги Үргэл арт-галереяҕа иккис төгүлүн кэлиибит буолар. Инньэ гынан түгэнинэн туһунан кинилэргэ улахан махталбытын биллэрэбит. Оттон бу уруһуй туга түмсүүтэ манна аан бастаан кэлэр. Именно били художник-любитель диэн. Биһиэхэ туску култуура киинигэр биэһэн аҕыс түмсүү бар. Ол онтон бу биир хаамай чаҕылхай, олох умсугуйан туран үлэлиир, утаппыттыы үлэлиир дьоннор бу 2-3 сыл иһигэр олох киэҥ далааһыннаахтык үлэлээтилэр. Иннигинэн то биһи Юрий Васильевич Спиридоновка улахан махтанабыт бу биһиги үлэбитин сыаналаан манна аҕалбытыгар. Бу курдук хатастар олус айымньылаах кэрэ киэһэлэрэ өссө үксүү, дьон-сэргэ өйүн-санаатын үрдүккэ, үтүөҕэ сирдии турдуннар. Аня Васильева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай.